spilaði bara fyrir hálfleikinn en ja hann var frábær er það ekki? Ef við erum að tala góða vörn þá veit ekki hvað í þessum 90 mínútum. Ég á ekki til orð. Þetta var ótrúlegt. Að sitja líka þarna í 48 mínútur og horfa strákana hlaupa svona ég bara því litri respekt sem við fá fyrir þetta. Þú varst með ansi svona verðugt verkefni framundan að Robin var á þínum helmingi. Já en hvernig við leistu og Birkir og Aron voru duglegir að koma að hjálpa og gera það bara frábærlega. Myndirðu segja þetta að það hafi bara verið taktíst nánast fullkominn leikur? Já, við skorum úr þegilega því sem við fáum bara en þið voru alveg... Þeir áttu eitt skalla sem ég var í etin en annars eigir ekkert annað. Þið voru líka gífulega beittir í skyndisóknunum? Já, sjáðu Jónda, ég á ekki til orðið Jónda. Hann vinnur hann á kassan, hann vinnur hann á skallan og hann tekur á mig leikmina og hann... Ég bara, veist, hann á allt hróðu skilið í dag, sko. En þú þurftir að fara út að hvað er þetta af því? Robin ákvað að ég ætla að stíga hann út og hann fór svo lítlega í læra á mér og í kuldanum þá var þetta bara svo stíft að ég gat ekki hreyft við. En heldur þetta að verða eitthvað alveg lett? Nei, ég von ekki, en frekar að fríska manni á einum besta leikmanni heima heldur en að hafa einhvern haldrandi. Já, algjörlega. Herri, takk fyrir þetta og til hamingju með sigurinn.